Ngwipyaw ai ma ni a nhtoi masat laban rai u ga. Ma ni yawng ngwipyaw nga mu ga, ndai bat gaw anhte ma ni a nhtoi masat laban re ai. Ndai bat lapran hta e anhte ma ni Karai Kasang mungga hpe e jawm sharin la lu na matu, online hpung jawng shing lamang hpe e ya ndai hkying dan kaw na hpang wa sa na re. Shawng nnan Karai Kasang kaw kyu hpyi la ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai Wa Karai Kasang e, ya ndai hkying dan hta anhte ma ni hte rau sha Karai Kasang mungga hpe kalang mi bai jawm sharin hkaja na ahkying dan lu la majaw chyeju dum ai re. Anhte ma ni yawng hkra Wa man hta shut hpyit ai mara ni hpe e shawng nnan raw dat yen seng kau ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai bat gaw anhte ma ni a nhtoi masat laban re ai. Mungkan ding hta nga ai ma ni yawng hkra hte ngwipyaw simsa chyeju shaman ya rit. Kawsi panggra hkrum ai ni, matsan mayan hkrum ai ni, majan a majaw matsan mayan hkrum ai ma ni yawng hpe myit dum ga ai. Yawng hpe Wa Karai Kasang mada mara bau si makawp maga ya mi ga. Dai hkying dan hta Karai Kasang mungga ni hpe e sharin ya na rai nga ai, masha num ni langai hkrai ntsa hta timung Wa Karai Kasang chye pra wenyi lam woi ya ri ga. Shawng nnan Yesu Hkristu ningsang hta akyu ra hpyi let, hpung jawng shing lamang hpe hpang wa n ga, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte ma ni mayat sha sumla ni ka mat wa ai ka hkrang hpe, anhte ma ni mung rau sha jawm ka ga i? Gai, ya shama gara hku ka hpe, tsun dan sana, ka dan sana, ma ni hkan ka ga, shawng nnan gaw kagat shang wa na, dai ngut ai hte, lahkra ta hte lahkra lagaw hpe, ngai, hkawng, sum, li, ngut jang, nang wa hpe shakram na, ngai, hkawng, sum, li, bai bai shakram na, nga, kru, sanit, matsat, ngut jang, ahpum da na, ngai, hkawng, sum, li, nga, kru, sanit, matsat. Shawng let sit na, ngai, hkawng, sum, li, nga, kru, sanit, matsat. Mahkawn sa wa sai, hkra pai lahkawng yan hpe shaw da na, lagaw ma shaw na, ngai, myi pat na, hkawng, masum, mali, hkra de, ngai, hkawng, masum, mali. Ngut jang, singda kaw jum na, lahkra lagaw shaw na, ngai, hkawng, masum, li, nga, kru, sanit, matsat. Ngut jang, hkra ta hpe aw de madun na, lahkawng lang, ngai, hkawng, masum, mali, nga, kru, sanit, matsat, langai, hkawng, sum, mali, nga, kru, sanit, matsat. Gumhtawn na, ya gaw lata ma, lahku wang na, lagaw ma, gumtsat na. Langai, hkring na, dai ngut jang, bai gumtsat na. Ngut jang, kayin na, lahkra lagaw hte ta hpe baw kaw ndai hku di na. Langai, hkawng, sum, mali. Hpang lang bai gumtsat na. Ngut jang, gumtsat na, shawng de yu na, bai kayin na. Langai, hkawng, sum, mali. Ngut jang, laika hti ai hku yu na, ngut jang akyu hpyi na, ta sharawt na, myi di na. Ngut sai, dai sha re ai, rau jawm ka yu ga i. Tsawra ai ma ni, anhte ni dai hpawt lata tawn da ai ja chyum ga hpe sara hte rau sha jawm sharin hkaja la ga. Shawng nnan sara kaw nna me ja chyum ga hpe kalang mi shawng hti dan na re ai. Yesu chyawm gaw, ma ni hpe ngai hpang de sa na ahkang jaw nna, shanhte hpe hkum ban shingdang myit. Mahte a laika, daw kaba 19, daw kaji 14 e daw. Yang gaw, ma ni anhte yawng lu sai hte maren, ya gaw, sara sarama ni kaw na me nang gaw dingren tsap nna, ja chyum ga hte hkrang shala lam hpe sara sarama ni hku na langai hpang langai galaw dan mat wa na re ai. Dai hpang gaw ma ni hku na bai galaw mat wa na re ai. Yesu chyawm gaw, ma ni hpe ngai hpang de sa na ahkang jaw nna, shanhte hpe hkum ban shadang myit. Mahte a laika, daw kaba 19, daw kaji 14 e. Gai, anhte ya chyum laika yawng hte lu sai re majaw, sara sarama ni kaw na hkrang shala mat wa na, langai hpang langai hkrang shala hpe yu nna, anhte ma ni yawng gaw chyum laika ga si hpe hkan tsun nna, hkrang hpe shala ai lam hpe anhte yawng rawt tsap nna jawm galaw ga. Gai, hpang sa na. Mahte a laika, daw kaba 19, daw kaji 14 e. Ndai ten hta gaw, ma nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, ma nhtoi byin wa ai lam hpe tsun ga nga yang, mungkan majan lahkawng ngu na aten hta e, dai majan a majaw, ma ni mun sen kawsi hkrum ai, hkam ja lam n lu mat ai, jahkrai n mai tai mat ai, hpaji n lu sharin nna, hten za mat ai hte si htum mat ai ma ni law law nga lai wa sai. Dai majaw, ma ni a ahkaw ahkang hpe shatsaw sharawt na matu, 1959 ning November shata, 7 ya shani, lu-u na hte maren ma ni a ahkaw ahkang hpe shana shabra dat sai re ai. Ma ni a ahkaw ahkang gaw, nambat langai, ma ni gaw tsawra matsan dum ai hpe lu la ra ai. Nambat lahkawng, ma ni gaw malu masha kaja hte tsi tsi lajang ai lam hpe hkam la ra ai. Nambat masum, ma ni gaw tinang amyu a mying madu lu ai ahkaw ahkang lu ra ai. Nambat mali, ma ni gaw shabrai n jaw ra ai sha, hpaji sharin la lu ra ai. Ma ni gaw pyaw pyaw hte hkring sa ai ten lu la ra ai. Nambat kru, ma ni a atsam ningja hpe shatsaw ya ra ai. Nambat sanit, ru yak hkrum ai shaloi, ma ni hpe lawan dik ai hku nna me karum la ra ai. Nambat matsat, jahten labye byin jang, alak mi matsan dum karum la ra ai. Nambat jahku, amyu sai shan nawku htung n ginhka kau na. Nambat 10, mungkan masha ni yawng hte jinghku hku kanawn mazum na lam lajang ya ra ai. Ndai ma ni a ahkaw ahkang hpe ndau shana shabra dat sai hku re ai. Reverend J. Mike Mark Germany gaw 1932 ning August 17 ya shani hta e ma nhtoi hpe woi galaw hpang wa sai re ai. America mungdan hta gaw 1883 ning June shata 2 ngu na bat hta e galaw hpang wa sai. Dai ni mungkan ting hta June shata nambat 2 ngu na laban bat hta ma nhtoi masat laban hpe galaw nga saga ai re. Gai, tsawra ai ma ni e, ya gaw, ma ni hpe tsawra ai Yesu ngu ai ga baw hpe yawng ni rau sha jawm sharin achyin hkam la ga. Rai jang gaw, Sarama ma ni hpe ga san langai lahkawng hpe Sarama san na re ai. Ndai hpe tsawra ai ma ni, nkau mi gaw phone kaw yu na, nkau mi gaw computer hkan e yu na, Sarama tsun ai hpe anhte ma ni na na re ai. Sarama san ai ga san hpe tsawra ai ma ni, anhte myit kraw lawang kata kaw na htai ya ga. Rai jang gaw, Sarama ga san san na. Gai, ma ni e, anhte anu ni, awa ni, ashawng ni, manang ni hte nawku hpawng ni, bati ni, dinghku nawku hpawng ni sa ga ma ai kun? E, nkau mi gaw sa ga ni ma lawm na re, nkau mi gaw n sa ni ma lawm na re. Gai, bai nna, anhte nawku hpawng ni sa ai shaloi, ma ni hpe ahkyak la ma ai kun? E, ma ni sa wa sai. Gai, nang kaw dung ga, nang kaw dung ga, ma ni a matu laksan shara san tawn da. Nawku ngut jang mung, lusha ni jaw sha ai, ya nkau mi gaw hpa ni jaw sha ai, nkau mi hkaw soi ni jaw sha ai. E, lusha jaw sha ai shaloi, ma ni hpe, gai, ndai gaw ma ni na yaw, ndai ma ni na matu laksan hkyen tawn da. E, ndai zawn re ai, hkalum la ai lam, ma ni hpe ahkyak la ai ni nga na re ai. Bai na ya nkau mi gaw, ma ni sa wa shaloi, e, ndai ma ni, ma ni hkai shut ai, ma ni ya ndai nawku jawng kata gaw, nawku kata gaw, hkai garu ai, ndai ma ni gaw shinggan kaw nga mu, ya kaba ni nawku ngut jang she ma ni shang wa yaw. E, dai hku tsun ai. Lusha sha shaloi ma, Anhte ma ni hpe ma ni gaw, sha mayu ai, grai mu grai shadu da re majaw, sha mayu majaw, shang wa ai i. Dai shaloi, kaba ni gaw, kanu kawa nkau mi gaw, "E, ma ni, shinggan de naw, shinggan de naw, taw lakang npu de, muga de hkyen tawn da, dai gaw, dai gaw, dai gaw, yaw, ya kaba ni sha ngut jang, kaba ni law yang she, garai ngut jang she, ma ni hpe jaw sha na re yaw." E, ndai zawn re ai ni hpe ma, anhte ma ni hkam sha na re ai. Rai tim, anhte ma ni hpe tsawra ai Madu Yesu gaw anhte ma ni hpe ginhka ai lam n nga ai. E, Htura wa gaw grai chyang ai, Htura wa gaw grai kadun ai, Htura wa gaw grai hpraw de ai, grai tsawm ai. Yesu gaw ndai zawn re ginhka ai lam n nga ai. Gara zawn re ma ni mahkra hpe ting, maren mara Yesu tsawra ai. Yawng hpe Yesu shaga la ai. Ma ni hpe tsawra ai, ma ni hpe manu shadan ai, ma ni hpe n ginhka ai, Madu Yesu a lam hpe Chyum laika hta anhte rau sha sharin achyin hkam la ga. Madu Yesu mungkan ga ntsa, sak hkrung hkawm sa nga ai ten hta, ginra shara shagu de du sa nna, machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ai, sharin achyin ai lam ni hpe galaw ai. Dai majaw, Yesu a hpang gaw masha wu nawng wu wa law law hkan ma ai. Kanu kawa nkau mi mung, tinang a kashu kasha ni hpe Madu Yesu Hkristu kaw woi sa na matu shakut ma ai. Rai timung, Yesu a makau kaw masha grai law ai majaw, n lu shani sa ma ai. Lani mi na ten hta Yesu hte sape ni gaw, Yuda mung Jerihku nna lai sa wa ma ai. Lam hta e grai ba ai majaw, hkring sa nga ai aten hta. Manang ni, wora Yesu re nga a le? Ayi, rai nga, shaloi masha naw law na, Yesu na makau sa na, n loi ai. Ya chyawm, shi hkrai sha rai nga, saw, sa ga. E, rai nga, saw, lawan she sa ga. E, manang ni, jahkring mi naw law, anhte kalang bai sa yu ga law. E, e, mai, mai, mai. He, ma wora ni, gara de sa na law? Yesu kaw sa na ngu. Yesu grai ba na hkring taw nga ai. Nanhte hpa baw sa galaw hkyen ai? Garu kaji hkum sa galaw mu. Ndai gaw ma ni hte n seng ai. Aw de wa mu, wa mu. Ma ni hpe hpa majaw pawt a ta? Ma ni hpe ngai grai tsawra ai, ma ni hpe ngai grai manu shadan ai hpe nanhte n chye ai i? Ma ni hpe hkum shingtang tawn da, ngai hpang de sa wa shangun dat rit. Ma ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga yaw, nanhte yawng hpe grai tsawra ai, ma ni yawng hte myit su myit gawp ai hte hpaji chye ai, manu dan ai ningbaw ningla ni tai wa mu ga yaw. Gai ma ni, ya sha, Madu Yesu ma ni hpe gade ram tsawra ai, gade ram manu shadan ai lam hpe, anhte ma ni kamung nau ra gaw anhte yawng ni mu la lu sai. Rai jang gaw, ma ni e, sarama hte lama mi jawm galaw ga. Ya sarama ma ni hpe sumla nkau mi madun na re ai. Ndai sumla gaw hpan lahkawng rawng ai. Maga mi de gaw Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Maga mi de gaw Yesu hpe myit n pyaw shangun ai sak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, sarama sumla madun na, dai gaw tsawra ai ma ni sumla hpe yu di na, ma ni htai ya rit, sarama hte jawm shakap ga. Gai, tsawra ai ma ni, ya ndai sumla hpe anhte yu ga. Gara de sa taw ai kun? Nawku jawng sa taw ai sumla re ai. Gara maga shakap na rai? Yesu tsawra ai maga de shakap na kun? Yesu hpe myit n pyaw shangun ai maga de shakap na kun? Ma ni htai ya rit. Gai jaw sai, Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, ma ni e, ndai sumla hpe bai yu ga. Hpa baw galaw taw rai ndai sumla gaw? E, kasha gaw kanu hpe marawn taw ai, ga htan taw ai sumla re ai. Gai, anhte ma ni gara maga shakap na rai ndai? Myit yu ga, ndai gara maga shakap na? E, jaw mat sai. Yesu hpe myit n pyaw shangun ai sak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, ndai hpe jawm yu ga, tsawra ai ma ni. E, myi man she ngyin hkra, n-gup she shun hkra i, ga law hkat taw nga, manang yan. Gai, ndai gaw gara maga de shakap na? Gara maga de shakap na rai ndai gaw? E, jaw mat sai. Yesu hpe myit n pyaw shangun ai sak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai ma ni, ndai hpe jawm yu ga, grai mani di na shada da ahpum taw nga ai. Ndai hpe jawm yu ga, ndai gaw Yesu tsawra ai sak hkrung hkawm sa lam re kun? E, jaw sai, re ai. Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, tsawra ai ma ni, ndai sumla hpe jawm yu ga, hput di di na akyu hpyi taw nga ai. Ndai gaw Yesu hpe myit n pyaw shangun ai kun? Jaw ai kun? Yu yu ga. E, n jaw ai. Yesu hpe myit n pyaw shangun ai n re ai. Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, ndai sumla gaw hpa baw lu taw ta? Ma ni mu ga kun ndai? E, salik lu taw ai sumla re ai. Ndai gaw sarama ni gara maga shakap na? Yesu tsawra maga shakap na kun? Gara maga shakap na rai, ma ni htai ya rit, ndai kaja lam kun, n kaja lam kun? E, jaw dik sai. Yesu hpe myit n pyaw shangun ai sak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, ma ni e, ndai hpa baw kashun taw rai? E, manang shada da ayup kashun taw nga. Langai mung ngai la na, langai mung ngai la na, ga law hkat na kashun hkat taw nga. Ndai gaw gara maga shakap na rai, ma ni e? E, Yesu hpe myit n pyaw shangun ai sak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, tsawra ai ma ni, ndai hpa baw galaw taw kun? E, laika hti taw nga ai. Ndai gara maga bang na rai, gara maga shakap na rai? Jaw mat sai, Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai ma ni, ndai sumla bai jawm yu ga. E, anu ni, awa ni hpe bungli karum taw nga ai. Ndai gaw gara maga shakap na rai? Jaw sai. Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, ndai hpang jahtum sumla. Ndai gaw hpa baw galaw taw nga rai, ndai maga gaw? E, she magyi hkra ging masup taw nga, ndai maga gaw nawku jawng sumla re ai. Laban shani manang ni gaw Sunday school sa. E, rai tim, ndai ma gaw Sunday school n sa sha jahpawt tup ging kasup taw nga ai sumla re ai. Ma ni e, ndai le, Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam re kun? Gara maga shakap na rai? E, jaw sai. Yesu hpe myit n pyaw shangun ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Gai, tsawra ai ma ni, anhte ya sha Karen ginhka sai hte maren, anhte ma ni a tatut sak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai zawn Karen ginhka chye let, Yesu tsawra ai asak hkrung hkawm sa lam hpe lata la chye ai ma ni tai sa wa ga. Gai, anhte ma ni hpe Yesu tsawra ai lam mung anhte myit sharin la lu sai. Yesu ra sharawng ai lam gaw hpa baw re ai, Yesu n ra sharawng ai lam gaw hpa baw ni re hpe mung anhte chye gareng ginhka sai. Dai majaw, anhte a ma ni a asak hkrun lam hta, Yesu ra sharawng ai asak hkrun lam hte hkawm sa lu na matu, anhte rau sha akyu jawm hpyi la ga i. Sarama shawng hpyi na, ngut ai hpang ma ni hte sara sarama ni marai masum gaw, hpang kaw na sarama akyu hpyi ai hpe hkan tsun na, anhte rau sha ma ni mung ta gindun nna akyu jawm hpyi la ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai Wa Karai Kasang e. Anhte ma ni hpe tsawra ai Wa Karai Kasang e. Anhte ma ni hpe Yesu tsawra ai lam. Anhte ma ni hpe Yesu tsawra ai lam. Sharin la lu ga ai majaw. Sharin la lu ga ai majaw. Nachying wa chyeju dum ga ai law. Nachying wa chyeju dum ga ai law. Anhte ma ni mung. Anhte ma ni mung. Yesu tsawra ai. Yesu tsawra ai. Sak hkrung lam hku. Sak hkrung lam hku. Hkawm sa chye na matu. Hkawm sa chye na matu. Lam woi la rit law. Lam woi la rit law. Yesu a mying ningsang hta. Yesu a mying ningsang hta. Akyu jawm hpyi ga ai law. Akyu jawm hpyi ga ai law. Amen. Ma ni e, hpang na bat bai hkrum ga i? Ma ni yawng hkra ngwi pyaw nga u ga yaw.